apanqa wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Ya Tayta Dios yachaykachiwanchikña kaypi palabranta. Gloria a Cristo, aleluya. Paymi munan, gloria al Señor, kay palabran willakunanchikta, wawqi pani. Ama manchakuspa simillaykita kichari, gloria al Señor. Porque ninmi Tayta Diospa palabranpi, ama manchakuychu qamqa, ñuqam qampa simikita rimasaq ninmi palabran, gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik palabranpi hapipakunanchik, gloria al Señor. Maravilloso Cristo, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Yupaychay, wawqi pani, yupaychay, gloria al Señor. Kaypi kachkan Tayta Dios, aleluya. Payqa kaypim kachkan, gloria a Cristo. Iñiy, wawqi pani, iñiy Taytanchikpa atiyninpi. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Taytallay, almayay, me alabasunki, Señor. Gracias, Dios mío, gracias, Señor. Maravilloso Cristo, aleluya. Gracias, Señor. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, huktawan Tayta Dios aminchawasunchik. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqanchikpaq, verdad, hatun kusikuy kay Tayta Dios wasinpi tarikuy, wawqi pani. Manam kanchu huk lugar, wawqi pani, kay Tayta Diospa wasin hina, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor, porque kaypim Tayta Dios kuyakuyninta, wawqi pani, qawachiwanchik, gloria al Señor. Es verdad, wawqi pani, ñuqa kay 3 días de ayunopa, gloria al Señor, mañakurani Taytanchikta, porque mana facilchu kara, wawqi pani. Aun cuando ñuqanchik anhelanchik, wawqi pani, Tayta Diosmi punkuta kichan, gloria al Señor. Es verdad, ñuqa nirani, Taytay, gloriaykita qawayta munani. Gloria al Señor, pero kay viernes, sábado, suma suma, wawqi pani, gloria al Señor, palabra, presencia en Tayta Diospa. Pero ñaqa, wawqi pani, gloria al Señor, temprano chayaramuspa, altochaman qespiruspa chay mañakuchkarani Taytanchikta, gloria al Señor. Gloria al Señor, maravilloso Cristo. Es verdad, kara huk lucha, wawqi pani, gloria al Señor, porque justamente kay viaje risqayku, wawqi paniykuna, ñuqa qawarani hermanonchikkunata bandapi imaynam hasta simillankupas tuqyasqaña, yawarpa pawamusqaña, paykuna, gloria al Señor, tocaraniku trompeta, kunkapas heridaña, wawqi pani, porque kay viaje kara llumpay largo, gloria al Señor. Y chaymi Tayta Dios sunquyman churaykura, gloria al Señor, masta kay bandata, gloria, equipanaykupaq, gloria al Señor. Y ñuqapaq kara algo sasa, wawqi pani, llaqtata mañakuy, gloria al Señor. Pero imayna Tayta Dios glorianta qawachiwan, wawqi pani. Chaymi altucha mañakuchkarqani, wawqi pani, gloria al Señor. Y chay mañakuchkaspay, wawqi pani, gloria al Señor, ñuqa chaypi kachkarani sapaya, gloria a Cristo. Y chaypi, wawqi pani, gloria al Señor, suma sumaq. Huk hatun makita, gloria al Señor, musyaykuni wasayman churaykamusqanta, gloria al Señor. Bendito Dios, aleluya. Chay hora, gloria al Señor, wiqi corrita qallaykun, gloria a Cristo, aleluya. Bendito Dios, ñuqaqa pichiki nispa nirqani, gloria al Señor. Waqasqaymanta qawariptiyqa ni pipaq kasqachu, gloria a Cristo, aleluya. Chaymi wawqi paniqa ñuqa chay experienciakunata maskananchik Taytanchikwan. Chay experienciakunam ñawpaqman pusawanchik, gloria al Señor, pay maskananchikpaq, paypi confiakunanchikpaq, gloria al Señor. Maravilloso. Suma suma Tayta Diospa atiynin, wawqi pani, gloria al Señor. Y hatun gloriata qawaykachiwan, wawqi pani, Taytanchik, gloria al Señor. Sunquypi mañakusqayta, gloria al Señor, churaykamun, wawqi pani. Es verdad, ñuqa nini, gloria al Señor. Lliwchiki riki, colaboranqakuchik siquiera, ¿no? 50, 100 llawanpa nini, gloria al Señor, porque runapa pensamiento chayna, wawqi pani. Runapa pensamientonqa uñachalla, wawqi pani, gloria al Señor. Pero imayna Tayta Dios, huk ancianachapi, gloria al Señor, glorificakun, wawqi pani. Chaymi ñuqatapas masta iñiyniyta yapawan wawqi pani, gloria al Señor. Tayta Diospa atiyninpi masta, gloria al Señor, hapipakunaypaq. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi pani chay kusikuywan, gloria al Señor. Hermanonchik Pío, gloria al Señor, apamunqa lecturata. Takiykusunchik, gloria al Señor, taytanchikman. Amén, gloria al Señor. Maravilloso Cristo, aleluya. Wakpiñam sutiy qillqasqa nispa, gloria al Señor. Amén. Wakpiña suti Qillqasqa, Wakpiña suti qillqasqa, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Trompeta waqamunqaña, trompeta waqamunqaña, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Libroqa Kichakunqaña, libroqa kichakunqaña, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Trompeta Waqamunqaña, trompeta waqamunqaña, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Gloria a Dios. Amén. Haykam yachanchik wawqi pani. Gloria al Señor hanaq pachapiña sutinchik qillqasqa kasqanta. Chaymi wawqi pani preocupakunanchik, gloria al Señor. Hinalla sutinchik chaypi kananta. Amén. Chayna hermanonchik Pío, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Gracias, papá, gracias, Señor, por tu grande bendición, Señor, gracias. Kuyasqay wawqi paniykuna, Tayta Dios, kay tardepi bendeciwasunchik. Sapakamata, gloria al Señor. Aleluya, bendito Dios, gracias. Tayta Dios, bendición quykuwan kay tarde. Ñuqawan Tayta Diospa palabranta lecturaykunanchikpaq. Chaynallataq saludakuni michiqninchikta y chaynallataq qhawakamuqkunata. Gloria al Señor. Kay pantalla ukunta qhawakamuchkanku entero llaqtamanta. Gloria al Señor. Bendito Dios. Chaynaqa kuyasqay wawqi paniykuna, Tayta Diospa chuya qillqanta kichaykusunchik. Invitamuykichik, gloria al Señor, Salmos libropi. Gloria al Señor, 15-yuqpi. Gloria al Señor, puntaman, 15-yuqmanta puntaman. Gloria al Señor, aleluya. Kichaykuychik wawqi pani, gloria al Señor. Tayta Diospa chuya qillqanta ñawinchaykunanchikpaq, gloria al Señor. Aleluya, adorastin yupaychastin wawqi pani. Salmos libropi 15. Gloria al Señor. Bendito Dios. Bendito Dios, aleluya. Tariykunchiknachu wawqiykuna paniykuna, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Hanaq pacha Tayta Diospa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, kayna nin Tayta Diospa palabran. Dios Taytallay, pitaq chuya wasikipi yachanman, pitaq sapaqchasqayki urqupi yachanman. Mana huchapi purispan allin kawsaqmi, sunqunmanta chiqapllana rimaqmi, runa masinta mana yanqamanta tumpaqmi, runa masinta mana imanaqmi, vecinunta mana insultaqmi, Tayta Diospa chiqnisqan runata qipanchaqmi, Tayta Dios kasukuqkunata hatunchaqmi, kikinpaq mana allinpaqna kachkaptinpas prometikusqanta ruwayman churaqmi, qullqitapas mana mirayniyuqpaq prestaqmi, mana huchayuqta sentenciananpaq sayniyuq mana chaskikuqmi. Chayna kawsakuq runaqa manam haykapipas wichinqachu. Gloria al Señor. Chaykamalla Tayta Diospa chuya qillqan. Makikita huqariykuy wawqi pani, mañakuykusunchik Tayta Diospa palabranmanta. Gracias Señor, gracias papá. Bailati Dios qamqa kanki Señor. Qamllam taytay yachay qukuq taytay kanki. Señor yanapaykuwayku, mastaraq papay yachaykachiwayku kay chuya qillqaykita Señor. Bendito Dios Padre. Aleluya, qamqa kaypim kachkanki Señor. Yanapawayku Señor. Aleluya, aleluya, bendito Dios. Qampa misericordiaykipim taytay, kay wasikipiraq taytay sayaykachillawankiku Señor. Qampa misericordiaykipim Señor, kay wasikipiraq kawsachikuchuwachkankiku Señor. Yanapaykuwayku papá, qampa munasqaykipaq Señor. Qampa munasqaykipaqnam kay vidallayku kawsayllayku Señor. Aleluya. Almaymi adorasunki, almallaymi yupaychasunki taytay. Gracias Señor, gracias papay, mastaraq yachachiwayku taytay. Mastaraq yachachiwayku chuya qillqaykita Señor, bendito Dios, gracias. Gracias Señor, gracias papito lindo, precioso, gracias Señor, gracias. Churiki Jesucristo chuya sutillanpi taytay agradecikamuyki Señor. Gracias papá, gracias Señor, gracias. Kuyasqay wawqi panikuna ñuqawanqa kaykamalla hermanonchik Niltonwan puntaman. Gloria Señor, aleluya. Gracias Señor. Gloria a Dios. Hayka kusikunchik wawqi pani. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Pío apamunqa, gloria al Señor. Himnokunata, gloria al Señor. Chaykam takiykusunchik, amén. Gloria al Señor. Gracias Taytay, gracias Dios ya nispa. Amén, gloria al Señor. Gracias Taytay, gracias Dios. Jesús yaypa sumaq sutillanpi kuyaywanmi salvaykullawanki huchaymanta wañuykullaspayki kuyaywanmi salvaykullawanki huchaymanta wañuykullaspayki Hucharayku Jesucristo Viciollapi ñuqa kawsarqani Qam Diosniymi hatun kuyakuywan wañuymanta salvaykullawanki Qam Diosniymi hatun kuyakuywan wañuymanta salvaykuwarqanki Imarayku Jesús kuyawanki mana serviq runa kallachkaptiy yachaytaña mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq yachaytaña mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq Huchallapi ñuqa purirqani viciollapi ñuqa kawsarqani Qam Diosniymi hatun kuyakuywan wañuymanta salvaykuwarqanki Qam Diosniymi hatun kuyakuywan wañuymanta salvaykuwarqanki Imarayku Jesús kuyawanki mana serviq ñuqa kallachkaptiy yachaytaña mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq. al Señor. Chaynaqa hermanonchik Egidio, gloria al Señor. Pasaykamunqa, gloria al Señor. Himnokunawan. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa tiyaykuychik wawqi paniykuna. Gloria al Señor. Tayta Dios te yupaychastin wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gloria a Dios, wawqiykuna, paniykuna. Gloria a Dios, cada uno tarimaykuykichik. Kay tardepi, gloria a Dios, Dios ninchik bendisunkichik nispa wawqi paniykuna. Gloria a Dios, chaynallataq rimaykunitaq. Pastoranchik, gloria a Dios, Esther Castillo Tapas, gloria a Dios, Dios ninchik bendicichun nispa. Gloria a Dios, chaynallataq, gloria a Dios. Aleluya. Rimaykamuykichik. Cada unuta wawqiykuna paniykuna may llaqtakunamanta. Gloria a Dios. Uyarikamuchkankichik, qawamuachkankiku, gloria a Dios. Aleluya, qamkunatapas rimaykuykichikmi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Diosninchik bendisunkichik nispa kay tardepi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, chaynaqa wawqiykuna paniykuna, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Takiykusunya Diosninchikman. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Invitaykuwan, gloria a Dios. Gloria a Dios. Kay Diosninchikman takiykunanchikpaq wawqiykuna paniykuna. Chaynaqa maskaykuya, gloria a Dios, aleluya. Iminarioykita. Gloria a Dios. Pachak. Gloria a Dios. 16. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, llapallaykichik, gloria a Dios. Takisunchik, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios, chaynaqa wawqiykuna paniykuna, gloria a Dios. Gloria a Dios. Hanaq pachakuna, llapachasqakuna, unancha Dios Taytallay, Churiyaykitam kachamurqanki, huchallaymanta wañunallanpaq. Millay cruzmanmi entregarqanki, ñuqallaymanta paganallanpaq. Kanchaq intikuna, akchiq killakuna, rurayku Señorllay. Chaqmi sunquyta kallchaykullaway, ñawsa ñawiyta kichaykuwanki. Millay kasqayta riqsikunaypaq, chakillaykiman hamuykunaypaq. Llapa waytakuna, llapa urukuna, kawsachiq Dios Jesusllay, kay vidallayta sumaqllaykachi, ñawillaykipi purinallaypaq. Sunqullaytataq kawsarikachi, munasqayki ruranallaypaq. Llapa waytakuna, llapa urpikuna, mikuchiq Dios. Llapa runakuna, llapa urpikuna, mikuchiq Dios Taytallay, siervollaykita uywakullaway, sutillaykita qhapaqchanaypaq, atiyniykita huntaykullaway, simillaykita rimarinaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor, ya y gracias. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq maskaykuychik. Wawqiykuna, paniykuna, gloria a Dios. 154, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Ari puntaman piensanchik, puntaman qawarinchik. Kay takipa nisqanman hinam pasanqa, chayamunqa. Gloria a Dios, aleluya. Ñakaripa qatiqnillanmanmi Inti killa mana kanchanqachu, llapa chaskakuna wichimunqa, hanaq pachakunam kuyurinqa. Llapa chaskakuna wichimunqa, hanaq pachakunam kuyurinqa. Hinaptinmi Diospa Cristo hanaq pachamanta hamuykunqa, huchasapa runa waqaykunqa, uraykamusqanta rikuykuspa. Huchasapa runa waqaykunqa, uraykamusqanta rikuykuspa. Señorllaymi ativosnillanwan kamachinqa angelninkunata, trompetanta waqaykachimunqa, churinkunam qatarikamunqa. Trompetanta waqaykachimunqa, churinkunam qatarikamunqa. Diospa churin Cristo rimarirqa, apostolkunaman kaykunata, manam pipas kutimunaytaqa yachallanchu aswan Taytallaymi. Manam pipas kutimunaytaqa yachallanchu aswan Taytallaymi. Qunqaymantam ñuqa kutimusaq, hawkayaymi nichkaptinkupuni, puyullapi rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Puyullapi rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Qunqaymantam ñuqa kutimusaq. Hawkayaymi nichkaptin kupuni. Puyullapi rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Puyullapi rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Dios gracias. Hatun promesaykimanta, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, chaynaqa wawqiykuna paniykuna. Kaykamalla ñuqawan karanchik. Wawqinchik Niltonman puntaman apawasunchik wawqi paniykuna. Diosninchik bendisunkichik, nispa nikichik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Sayarikusunchik wawqi paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Masumami kusikuchkanchik wawqi paniykuna taytanchikta yupaychaspanchik. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Humberto apamunqa. Gloria al Señor. Corokunata takiykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Bendito Dios. Kunanpuni akllakuykuy. Gloria al Señor. Pim sirvinaykita nispa. Amén. Gloria al Señor. Bendito Dios. Aleluya. Kunanpuni akllakuykuy. Pim sirvinaykita Ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy Pim sirvinaykita Ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni Akllakuykuy Pim sirvinaykita Ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni Akllakuykuy Pim sirvinaykita Ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya Qillqapi maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi chaypim tarinki almaykipaq salvacionta, chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Kikin Señor Jesuslla almayki salvaqa, kikin Señor Jesuslla almayki salvaqa, chaypim tarinki almaykipaq salvacionta, chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Diosnillaypa qillqanqa Kawsaq chuya simi, Diosnillaypa qillqanqa kawsaq chuya simi, chaypim tarinki almaykipaq salvacionta, chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Tayta Dios pa qillqallanpi. Gloria al Señor. Tarisunchik. Salvación wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Humberto. Gloria a Dios. Yupaychasqa kachun kawsaq Diosninchik wawqi panillaykuna. Dios tayta sapakamata saminchasunkichik. Amén wawqi panillaykuna rimakuykunchik. Michiwaqninchik Dios pasiervan Esther Castillo Galindo. Wawqi paninchikkuna, runa masinchikkuna, qatimuwaqninchikkunata wawqi panillaykuna kay redes sociales nisqantakama. Amén. Gloria al Señor yupaychasun Dios taytata tukuy sunqunchikwan wawqi paniykuna. Aleluya nisun Yupaychaykim, Señorllay, hatunmi qamqa kanki ni. Chuyam qamqa kanki, atiyniyuqmi qamqa kanki. Qampa sutikitam Taytay yupaychamuniku. Qampa sutikitam Señorllay hatunchamuniku kunan. Aleluya. Yupaychay, yupaychay. Hatunchay Tayta Diosta. Payqa kawsanmi. Payqa kaypim kachkan. Aleluya. Gracias Señorllay. Gracias Jesullay. Yupaychaykim. Yupaychayki. Hatunchaykim Señorllay. Takiykusunchik huk adoracionwan wawqi panillaykuna Dios Taytanchikman. Gracias Señorllay. Gracias Jesús. Jesús kaypim kachkan. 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 Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypi kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Payqa kaypim kachkan. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Llapallanchik adorasun. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaycha, yupaycha. Oh, aleluya. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Jesús kaypim kachkan. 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 Adorayki, yupaychayki Cristo Jesús adora adora aleluya. Oh, gloria qamman kachun Señorllay. Cristo Jesús Adorayki yupaychayki Cristo Jesús adorayki yupaychayki Cristo Jesús. Aleluya. Gracias, Jesús. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza, Señor. Alma yupaychasunki. Oh, aleluya. Chaski atiyninta. Chaskisun atiyninta. Musyasun presencianta. Oh, aleluya, aleluya. Yupaychayki. Aleluya. Gracias, Señor Yay. Gracias, Jesús. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Yupaychay Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Yupaychay Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Ama manchakuychu ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu Diosnillaykim kani. Ama puni llakikuychu Diosnillaykim kani. Ama manchakuychu ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu Diosnillaykim kani. Ama puni llakikuychu Diosnillaykim kani. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani. Aleluya. Yachanchikmi pay kuyawasqanchikta. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay sunqullaypim kawsan. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Huk kanmi taytanchik sumaq. sumaq kuyakuq. Yachani, yachanim pay kuyawasqanta. Aleluya, yachanchikmi. Yachanim pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Yachanim pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Huk kanmi taytanchik, sumaq kuyakuq. Huk kanmi taytanchik. Yupaychay. Yachani pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Gloria a Dios. Payman kachun gloria, aleluya. Taqllakuy wawqi pani, kawsaq Diosman. Gloria al Señor, wawqinchik Nilton, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Hoqari chaypi makikita, gloria al Señor, aleluya. Makikita hoqarispa yupaychay wawqi pani Tayta Diosta, gloria al Señor. Ima sumaqmi kay takikuna, gloria a Cristo, aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Maravilloso Dios, yupaychay wawqi pani, gloria al Señor. Maravilloso Cristo, aleluya. Maravilloso Señor, aleluya. Mundopi purispanchik wawqi pani, gloria al Señor, mana yacharanchikchu, Tayta Dios kuyawasqanchikta. Gloria al Señor, aleluya. Cuando huk punchaw chayaramuni Cepolliniman, gloria al Señor. Chaypi kay suma sumaq takita takichkasqaku, gloria al Señor. Chaypi ñuqa entiendiyta qallaykurqani, gloria al Señor. Ñuqa piensarani mana pipaq kuyawasqanta, gloria a Cristo. Chaypi kay alabanza sunquyman yaykurkura wawqi pani, gloria al Señor. Chaymanta yacharuspa, gloria al Señor, purisqaypi takita qallaykuni, gloria al Señor, aleluya. Mana merecinchikchu wawqi pani Tayta Diospa kuyakuyninta, gloria al Señor. Kuyawaspanchikmi kaypi huñuykuwanchik payta yupaychananchikpa, payta alabananchikpa wawqi pani. Qam qawakamuchkanki, gloria al Señor, por medio de comunicación chaypi yupaychay Tayta Diosta. Qamtapas kuyasunkim Tayta Dios. Ama sapallayki sientikuychu chay lugarpi. Chaypim kachkan Tayta Dios qanwanpas. Chaypim kachkan, gloria al Señor. Consolaykusunaykipaq, abrazaykusunaykipaq, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Achkaqmi familianpa chiqnisqa purinku, gloria al Señor. Mana yachankuchu kay Tayta Diospa kuyakuyninta. Pero ima sumaqmi ñuqanchik wawqi pani. Gloria al Señor, yacharunchik Taytanchikpa kuyakuyninta. Chaymi ñuqanchik, gloria al Señor, kuyananchik tukuy sunqunchikwan Tayta Diosta. Kuyawaspanchikmi cruz kullupi wañuykurqa, gloria al Señor. Yawarninta chaqchuykurqa qamrayku, ñuqarayku, huchasapa kachkaptinchik. Chaypi qawachiwanchik atu-atun kuyakuyninta, gloria al Señor. Porque manam pipas chayta ruwayta atinmanchu, gloria al Señor. Gracias ni wawqi pani, gracias ni Tayta Diosta. Maravilloso Cristo, aleluya. Bendito Dios. Tukuy sunquykiwan alaba yupaychay nisunchik Taytay kuyaykim nispa, gloria al Señor. Anchatam kuyayki Dios Taytallayni wawqipani. Gloria al Señor, kuyaspanchikmi demuestrananchik ima ruwasqanchikpipas. Gloria al Señor, aleluya. Imapa ruwayninchikwanmi, gloria al Señor, demuestrananchik Taytanchik kuyasqanchikta. Yupaychaspanchikmi, gloria al Señor, demuestranchik kuyasqanchikta, wawqipani. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Tukuy sunquykiwan, gloria al Señor. Taytay, anchatam kuyayki. Tayta, sunquykimanta lluqsichun chay wawqipani, gloria al Señor. Ama simillamantachu, gloria al Señor. Haykaraq kaypi kachkan, gloria al Señor, simillamanta kuyaqkuna. Mana wawqipani, tukuy sunqunchikwan, tukuy kallpanchikwan, tukuy yuyayninchikwanmi kuyananchik payta. Gloria al Señor, aleluya. Mana qanwanqa Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta chinki. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Dios. Mayna mayna kuyakuyniyuqmi payqa, gloria a Cristo, aleluya. Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullayman. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullayman. Aleluya. Gracias ni wawqipani, gracias ni Tayta Diosta. Gloria al Señor, aleluya. Qanman kachun gloria, alabanza. Ni Tayta Diosta rimapayaway. Taytay kunan kay horas ni, gloria al Señor. Parlapayaway Dios Taytay ni almaymi yakunayasqa qanmanta. Taytay presenciaykimanta. Taytay atiyniykimanta, gloria al Señor. Wawaykipa vidanta usay Dios Taytallay. Qampuni Dios mío. Munasqaykita ruway kay lugarpi, kay wasikipi Taytallay, gloria al Señor. Maravilloso Cristo, aleluya. Gracias ni wawqipani Taytanchikman taqllakuyku. Amén, gloria al Señor. Bendito Dios. Ima sumaq Tayta Dios yupaycha alabay wawqipani. Kayta ruwanchik wawqipani huk agradecimientomanta, gloria al Señor. Manam es cierto kanchu nimanchikpa payman quykunanchikpa, gloria al Señor. Bendito Dios, solamente agradecimiento manta, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa, bendito Dios. Ñuqapa hatun bendición wawqipani kay devocional apaykuy karqa, gloria al Señor. Y hatun bendición, hatun privilegio ñuqapaq michiqninchik Pastor Esther Castillo masaqiyku. Amén. Gloria al Señor. Ay, karimakuykunchik. Gloria a Dios. Gracias, hermano Nilton. Aleluya. Dios taytanchik saminchawasun llapanchikta. Dios taytanchik saminchawasun ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Haykam kusikuywan. Aleluya, tayta Dios ninchikta ninchik. Gloria a Dios nispa. Aleluya, gloria a Dios. Yupaychay tayta Diosta. Tayta Dios ninchikmi kachkan ñañaykuna kaypi. Wasinpi, kaymi wasin ñañaykuna. Kaymi Tayta Diospa wasin hanaq pachapa punkun. Kaymanta ñuqanchik ripukusunchik. Maymanmi ripukusun wasinchikman, llaqtanchikman. Hanaq pachamanmi ripukusun huk punchaw ñañaykuna. Chayraykun kaypi ñuqanchik batallachkanchik, ñuqanchik sasachakuypi imaynapas purichkanchik, pero ñam kayllaña hamuchkan Cristonchik utaq pasapusunñam pay kutimuptin. Amén. Aleluya. Napaykuni llapallan llaqtakunata, gloria al Señor, Wakandahuayla llaqta, Roqcha llaqta, Ocobamba. Napaykunitaqmi Oaxaca. Aleluya. Amén. Roqcha, Andahuaylas. Aleluya. Chumbes, chay Chumbes llaqtatapas, hinaspa Huancavelica llaqtata, tukuy Huancavelica llaqtakunata, Ayacucho llaqta, Chuschi llaqtata, napaykuni, amén. Gloria al Señor, Huacangallo, tukuy law Huanta, chaypi llaqta masinchikuna kachkan ñañaykuna, amén. Cusco, Cusco, wak Urubamba llaqtakunata, Quillabamba, Sicuani, wak Puno lawman, amén, Ilave. Gloria al nombre del Señor. Achkallaña llaqtakuna hayamuanchik ñañaykuna, saludamuanchik, amén. Hermana Lili, Dios ta kutiramunkiña. Amén, gloria a Dios, aleluya. Amén. Chunuta apamuranki, aw? Gloria a Dios, aleluya, amén, gloria a Dios. Kusisqa rikukunchik ñañaykuna turaykuna, amén. Ari wakinkuna llaqtanman rinku vacacionpi, amén. Pero kaypi kachkan ñañaykuna achkallaña, aleluya, kay redes sociales ukumanta, amén, plataforma digital ninkun kaykunata, chay ukumanta chayaykuchkanchik llapallan mundo enteroman. Yacharankichik chayta. Ima hatun bendicionmi. Visitakunatapas napaykuni, amén. Visitakuna Tayta Dios saminchasunkichik. Hamurunchu visitakuna, sapallaykichikchu hamurankichik, manachu huk almallata apamurankichik. Apamuna almakunata ñañaykuna turaykuna. Amén. Siempre apamunanchik. Gloria al Señor. Gracias. Amén. Kay saludukuna apachimuwasqanchikta. Ñañanchik Ana Carhuapoma, Tayta Dios saminchasunki, Montalvo Guamán Raimundo, Elizabeth Purizaca, Tayta Dios saminchasunki, Eli Aratoma, Rubén Nilo Medina, Lucía Maribel, Evangelina Borda, Sixto Chuctaya, Marisol Macías, Rosila Quispe Gutiérrez, Sofía Sinsay, amén. Sofía Tayta Dios saminchasun, Cusco lawmanta ñañanchik Sofía, amén. Unayña mana saludaranchikchu, kunan saludaykunchik. Oscar Nina, Marco Antonio Pérez, Tayta Dios saminchachun, ñañanchik Cirila, waka llaqtakunapi, ñañaykuna, amén. Anta llaqta, Curawasi llaqta, amén. Wawakunapas hawanmi, wawakunapas uyarinmi Curawasipi. Saludamuwan wak Curawasiman chayaptin, ñuqa rikuyki, ñuqa uyariyki, nis wawakuna. Amén, hamuwan niwan ñuqata, amén. Tayta Dios saminchachun chay wawakuna quechua rimaqkunata uqarichun, manaraq Cristo hamuptinqa paykunapas kay palabrata predicachunku. Amén. Aleluya, alabaychik Tayta Diosta. Payman kachun gloria. Aleluya. Amén. Kunanmi hawasunchik Tayta Diospa qillqanpi, Tayta Diosmi nimun ñuqanchikpa llamkaynichikqa manam yanqallachu. Hatun hatun saminchaymi chaykunatan kunan hawasun. Amén. Chay hawaykunanchikpaq kichaykuychik Primera de Corintios libropi. Amén. Primera de Corintios libro. Amén. Capítulo 15. Aleluya. Verso 58. Amén. Gloria a Dios, Tayta Dios ninchikta, gracias huspa, paypa presencianta, siempre ñuqa predicasa, pero qamkunapas ñuqawanmi aleluya nispaykichik uyarikunkichik Tayta Diosta. Manam puñunachu ni imapipas piensapakunachu. Tayta Diospa wasinpiqa qillqanpim piensana, presencianpim piensana. Amén. Aleluya, puñuy hamuntin saqrata wischunayki. Amén, gloria a Dios. Amén. Primera de Corintios capítulo 15, verso 58. ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaynaqa kuyasqay wayqi panillaykuna, qaqa hina sayaspayá Señorpa llamkayninpi aswan llamkaychik. Qamkunaqa yachankichikmi, Señorpaq llamkasqaykichikqa manam yanqapaqchu kanqa. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytallay Diosllay, kaypim kachkanku achkallaña taytay. Aleluya, qillqaykita uyariyta munaspanku. Aleluya, uyarikuchkanku. Amén. Qamyá saminchay llapanta, llapan mayman chayasqaykupi, kay pachaman chayasqaykupi, taytallay suyukunaman chayasqaykupi, quechua rimaqkunata taytallay. Aleluya. Qam saminchay taytay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias presenciaykimanta taytallay. Alabay Diosninchikta. Chay aleluya, hawakuchkanki, uyarichkanki, kay Facebook nisqanpi, chaypi qampas yupaychay, yupaychay Tayta Diosta. Aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias Taytallay, gracias Papallay. Amén y amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Amén. Chaynaqa, kuyasqay wayqi panillaykuna, amén, ninmi apóstol Pablo, ñañaykuna, turaykuna. Kuyasqay wayqi panillaykuna. Pimantaq kay apóstol Pablo rimachkan? Apóstol Pabloqa rimachkan Tayta Diospa iglesianman. Haykataq kanchik Tayta Diospa iglesian? Haykataq kanchik Tayta Dios hatikuq? Cristo hatikuq. Haykataq kanchik ñuqanchik musuq kawsaypi? Haykataq kanchik ñuqanchik Tayta Dios kuyaqkuna? Manachu kan amén niyta manachu yachankichik? Fuerte, fuertita amén niychik. Amén. Chiqap qam kanki Tayta Diospa llaqtan. Amén ninaykim. Chayna llaqtamanmi apóstol Pablo, aleluya, kayta rimarichkan. Amén. Kuyasqay wayqillaykuna, chaynaqa kuyasqay wayqinallaykuna, qaqa hina sayaspa. Aleluya. Ñuqanchik Tayta Diosta riqsiykuspam sayananchik qaqa hina. Qaqa hina, Cristum qaqa. Chaypim sayaspa ñuqanchik, aleluya, runakunaman testimoniota qunanchik. Ñuqanchik Tayta Diosta yupaychaspa batallananchik ama huchaman yaykunapaq. Chaymi qaqa hina ama huchapi chapukunanchikpaq. Ñuqanchik Tayta Diospa munasqanman hina kawsaspam, aleluya, paypa obranta ruwanchik. Imatataq ruwanchik? Obra ruwayqa manam wasiman chayakuspa, tiyaykukuspa, wasiman chayakuspa, huktawan hamunchik temploman, manam chayllachu. Obra ruwayqa almakuna kuyaymi. Obra ruwayqa Tayta Diospa makinpi kawsaymi. Obra ruwayqa puririymi, aire libre ruway, karu llaqtakunaman utaq callekunaman lluqsiri, damakuna lluqsina, quechuamanta, kay qallarichkaptinchikmi, aleluya, karqa qamkunamanta, aleluya, ñawpaqtaraq karqa damakuna, fuertekuna. Amén, wak San Pedro paykuna huñunakuqku, hinaspa paykuna huñunakuspanku Tayta Diosta mañakuqku, bombonta rantiruqku. Amén, hinaspa bocinantapas rantiruspankum paykuna puriqku urqukunapi, kay Limapi, kay San Pedropi. Takistin, takistin, folletota qustin, quechuapi, mana pinqakuspa, mana manchakuspa. Chay aire librepta, chay frutum kachkan hermana Celia. Pay uyarikura quechuamanta takikuqta paypas, imayna sumaqtam takikunku, imaynataq paykuna chayta ruwanku. Amén. Chaynam karqa jovenkunapas. Jovenkunapas lluqsiqku, paykunapas bombowan, aleluya, chay, aleluya, chay instrumento rimanankupaq quechuallapi, quechuallapi. Aleluya, wakinkuna ña kachkanña Tayta Diospa qayllanpi, wakinkuna obrapiña, chay Tayta Dios llamkaqkunamanqa Tayta Dios saminchanmi ñañaykuna. Caballerokunapas chaynam karqa. Aleluya, aire libreta ruwaspa, mana pinqakuspa. Quechuapi, quechuapi, quechuapi. Ñuqanchikqa manam pinqakunanchikchu. Aleluya, kay quechua rimaymanta. Kay quechua rimayqa suma sumaq, miski allinmi. Achka runakuna rimayta munan, mana atinkuchu. Pero gracias tan qunchik ñuqanchik, rimanchik, hinaspa kanchik hatun bendición runa masinchikpaq, llaqta masinchikpaq, testimonionchikta sumaqta rimakunchik. Aleluya, Tayta Diosta alabanchik quechuapi. Tayta Diospa glorianpaq ñañaykuna. Entonces kay iglesia, Tayta Diospa iglesia kachkanñan fuerte, imaynam karqa kay Corintio llaqtapi. Corintio llaqta karqa huk llaqta, huchasapa llaqta, taytacha mamachayuq llaqta. Hinaspan chaypi paykunapa contranpi hatariq chay huchasapa runakuna. Pero chaymi apóstol Pablo nirqa qaqa hina sayaychik, ama pitapas kasuychikchu. Qaqa hina kaspaykichik, wayqi panillaykuna, Señorpa llamkayninpim aswan qamkuna llamkanaykichik. Señorpa llamkayninpi. Paypa llamkayninmi kay wasin, paypa llamkayninmi kay aire librekuna. Oh, amén. Chay viaje misionerokuna, oracionninchikkuna, trabajonchikkuna, yanapanchik, amén, yanapananchik. Gloria al Señor. Llaqtakuna, gloria al Señor. Aleluya, necesitan. Imata necesitan? Manam oracionllatachu. Necesitan yanapaykunata. Manachu kanman. Amén, necesitan techo ruwayta, altarpaq faltachkan, bañopaq faltachkan, faltachkan kay, mikunaypaq mana kanchu. Qamkuna mana yachankichikchu, imaynam obrerokuna, aleluya, llakinku, waqanku, Tayta Dios kuyasqanrayku, amén, chiripi, wayrapi, qasapi, pero chayna purinku Tayta Diosta kuyaspa. Paykunapaqmi mañakunanchik ñañaykuna. Hatun promesa, sumaq promesa, chayna llamkaychik. Amén. Yachanaykichikmi nin, qamkunaqa yachanaykichikmi, Señorpa llamkasqaykichikqa manam yanqapaqchu kanqa. Mana punim yanqapaqchu. Qam consagrakunki, Tayta Dios qawachkasunki. Qam mañakunki, almaykipi, sunquykipi ninki, Taytay, almakunata salvay, usay vidayta, Taytay uqariway. Qam ninki chaynata, Tayta Dios uqarisunki. Hatun privilegio, hatun honra, ñañaykuna, paypa palabran predicayqa. Ima sumaqmi ñañaykuna, paymanta rimayqa ñañaykuna. Manam kachwanñachu, ay qilla qilla, wañu wañu, mana ñuqa riymanchu, aire libreman, mana ñuqanchikqa ñuqallanchikpaqñaqa purichwanchu o kawsachwanchu, mana. Ñuqanchikqa kawsachkanchik Tayta Diospa obranpiña. Ñuqanchiktaqa Tayta Dios ña salvaykuwanchikña, ña quykuwanchikña Chuya Espirituta. Sichu manaraq kanchu Chuya Espíritu vidaykipi, mañakuylla mañakuy, Tayta Diosqa quykusunki. Tayta Diosninchikqa quykusunki. Paypa voluntadninmi, aleluya, kay bendición qam chaskikunayki. Ñuqa rikuni, aleluya, wak viaje misionero risqanchikpi, imaynam kay pastor Isaac Estrella, oh, kuyan chay llaqtakunata, obrerokunata apan, aylipta ruwaychik, yanapasqaykichikmi, manam quechuata yachanichu, qam rimay, qam rimay, apan payta rikachanku, aleluya, chay llaqtakunapi, callekunapi, almakunañataq hawan, saqra llavisnin mana munanchu watasqa kasqanrayku, pero hinalla lluqsinku, hinalla lluqsinku, hinaspan paykuna aleluya gananku almata, huk punchaw hukllatapas, huknin punchaw iskayllatapas, kimsallatapas, pero huk alman valin, llumpaytan valin huk alma. Chaymi kay San Pablopipas yachanaykichik qamkuna, aleluya, aire libre luayta. Yachanaykichik, aleluya, quechuapi, ama castellanopiqa. Chaymi ñuqanchik kachkanchik quechua llaqta. Hamuchkanña ñuqanchikpaq fiesta nacional. Amén. Gloria al Señor kay octubre killapi, manam ñuqanchikqa chaynalla kachwanchu. Llapallan quechua rimaqkunata huñunanchik. Hinaspa Tayta Diospa wasinman apamunanchik. Kay wasinpim Tayta Dios hatun obrata ruwan. Hatun obrata. Gloria al Señor. Amén. Tayta Diospa obranpi puriqkuna achka allin saminchasqa kachkanku. Vidanta Tayta Diospa makinman churaykusqanrayku. Chaymi, aleluya, Colosenses libropipas apóstol Pablo, pitaq karqa apóstol Pablo? Apóstol Pabloqa karqa huk runa Tayta Diospa hayasqan, hayasqanpuni. Aleluya. Kay apóstol Pablo karqa religioso rumi sunqu, chiqnikurqa Cristo hatiqninkunata. Chayna achka achka religiosokuna chiqnichkan ñuqanchik chuya qillqapi purichkanchik, chuya kawsay purichkanchik, paykuna piñakun hinaspa rabiakunku, pero Cristopi vidan kaptinqa manam rabianmanchu. Ñuqanchik Tayta Diospi kaspaqa manam rabiachwanchu. Amén. Imaynataq religiosokuna envidiakunqa? Imanasqa Satanás ukunpi kachkan. Amén. Chiqa cristianokunapiqa manam kanchu envidia, manam kapunñachu, manam. Amén. Pero paykuna envidiakunku, piñakunku, imapaqmi hamun wakuna, wakunam roba oveja sutin, wakunam pantachinku. Llumpay llutanllataña rimanku, pero ñuqanchikqa mana kasunachu. Ñawpaqman rinanchik, hinalla predicananchik, callekunapi sayananchik, kuyakuywan. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspam, aleluya, wakinkunan kan, aleluya, qullqiyuq. Llapan kay quechuapiqa manam pipas kanchu, mana kanchu qullqi, qullqiyuq. Ima allinraq kanman, waki aleluya 28 de juliopi wakinkuna, gloria al Señor, Tayta Dios kuyaqkuna, kikillanku ruwachikunku chay imprentapi suma sumaqllataña volantikunata. Hinaspam paykuna lluqsinku, lluqsinku, utaq huñunakunku, damakunalla huñunakunku, caballerokunalla, hinaspa chaypas obra ruwaymi. Hinaspa chaykunawan purinku. Ñuqanchik kay quechuapi kachkan, aleluya, bandanchik kachkan, gloria al Señor, Tayta Dios kuyaqkuna, liderkuna, imaynataq mana lluqsichwanchu. Amén. Aire libriman, testimonio huy, ima nirqam Diosninchik, sichu qamkuna, qamkuna, qamkuna ñuqamanta pinqakunkichik. Icha kachkan kaypi pinqakuqkuna, pakaspalla, upallalla hamunku, isaq Tayta Dios yupaychaq nispa, ma ñuqanchikqa pinqakunanchikchu. Sichu ñuqanchik pinqakusun niymi pay, ñuqapas pinqakusaqmi huk punchaw. Angelkunapa qayllanpi, Tayta Diosniypa qayllanpi ñuqa pinqakusaq. Tayta Diosmi payta huykun autoridad, Cristonchik. Amén. Paymi juez kanja. Amén. Aleluya. Chaymi paypaq llamkasun ñañaykuna. Paypaq llamkasun. Gloria a Dios. Suma sumaqmi ñañaykuna. Alli allinmi paypaq llamkayqa. Suma sumaq. Amén. Chaymi kaypipas Colosas llaqtata nichkan pay, capítulo 3, verso 23, 24. Tukuy imatapas ruwaspaykichikqa, Señorninchikpaq ruwaychik. Ruwaychikqa, paypaq hinayá ruwaychik. Amayá runapaq hinachu. Amén. Sichu ñuqanchik Tayta Diospa obranta ruwasun, manam ruwasunchu runakuna rikuwananchikpaqchu, sino Tayta Dios qhawawachkanchik. Tayta Dios kusikuchkan. Ñuqanchik aire libre ruwaptinchik, palabran rimaptinchik, allinta ruwaptinchik, mañakuptinchik, paypaqmi ruwananchik ñañaykuna. Paypaqmi kay obrata ñuqanchik kaypi levantarunchik San Pablopa. Pipaqtaq ruwarunchik? Tayta Diospaq ruwarunchik. Paypa glorianpaq ruwarunchik. Almakunapas hamun Tayta Diospa glorianpaq. Gloria al Señor. Pay, aleluya, salvananpaq. Pay hatunyachinanpaq, saqrata wischunanpaq, unquchkaptinpas Tayta Diosmi sanuyachin. Amén. Tayta Diosmi sanuyachin ñañaykuna. Hatunmi Diosninchik. Chaymi mana sapallanchikpaq yachakuchwanchu. Sapallanchikpaq yacharunki, yacharunki palabratas imapaqmi sapallaykipaqa. Imaninmi Tayta Dios? Qamkunam yacharunkichik kay qillqayta. Castellanopi nin de gracia hemos recibido y da de gracia. Chaskirukunki kay qillqata mana imallapaq, manam pagarqankichu. Chaynam qampas mana imallapaq yachachinayki, mana imallapaq qampas, aleluya, apamunayki almakunata, evangelizanayki, wasin wasin, kallin kallin ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi faltawachkanchik ñuqanchikpaq. Chaymi liderkuna organizakunan wasin wasin rinanpaq, kallin kallin rinanpaq. Amén. Sichu manchakunkichik, entonces grupopi achkapi ya. Amén. Achkapi esquinapi predicaykuna, predicaykuna, huk kalliman rina, huktawan predicaykuna, predicaykuna, hawamuchkan ukumanta, wasinmanta uyarinqa Cristo hatun kasqanta, Cristo Salvadorninchik kasqanta, Cristo sanuyachisqanta. Runakunam llakipi kachkan ñañaykuna turaykuna. Runakuna waqachkan ñuqanchik hawka kachkanchik, pruebapas kanchik, pero ñuqanchikpa hatun esperanza kan. Amén. Chaynachu Guillermina icha manachu. Amén. Gloria a Dios. Amén. Ñuqanchikpaq kachkan hatun esperanza. Chaymi ñuqanchik confianzawan kawsakunchik. Wañunanchik kaptinpas, ninchik taytay wañunay kaptinqa makiykipim kachkani. Munaspaykiqa apakuwayña. Munaspayki kawsachiway, pero usay vidayta taytay. Kawsaspaqa imapaqmi kawsasaq. Kikillaypaqa manañam kawsaymanchu. Ñuqa munani hatun hatun bendicionta Tayta Diosmanta. Qampas munanayki hatun bendicionta. Masta llamkasun Tayta Dios quwasun. Masta llamkasun saqrata sarusun. Aleluya. Chaypaqmi kay pachapi kachkanchik ñuqanchik saqra wischunapaq, saqra sarunapaq. Aleluya. Chuya vidaman runakuna yaykunanpaq. Ñuqanchik primeramente ña yaykurunchikña. Haykataq yaykurunchikña chuya vidaman? Amén. Kaypi Tayta Dios rimpayawachkanchik llapanchikta chuya vidaman yaykuqkunamanña. Manam kanmanchu kaypi hanra vidapi puriyqa. Manam kanmanñachu. Sichu kachkanki hanra vidapi mana kasukunkichu Tayta Diosta, kunan punchawmi, manam paqarinchu. Kunanmi ninayki, Taytay chuyayachiwayña. Taytay huntawayña espirituykiwan, huntawayña Taytay. Mañakunayki Espíritu Santota. Manam kanmanchu huk líder manaraq Espíritu Santowan. Kanan Espíritu Santo. Aleluya. Lenguaskunapi rimananchik, puririnanchik, fuerzata hapikunanchik, Tayta Diospaq, Tayta Diospaq, kawsaq Diospaq. Aleluya. Paypaq, paypaq, paypaq. Mana runapaqchu, warmipaqchu, mana. Paypaq, paypaq, ñañallay. Chayna sunquykiman churanki, Taytay, qampaqmi ruwasaq, qampaqmi kay, qampaqmi, qampaqmi, qampaqmi. Chayna kaptinqa, ñañallaykuna, turallaykuna, qam rikunkim wasiykita, wawaykita, rikunki aylluykita, paykunapas cuentata qukunqa, manam kayqa yanqachu kasqa, kayqaya turiyqa, wawayqa, mamayqa, mamacha ninqaku, kayqaya paykuna kusisqa purichkanku, kayqaya problemakuna kasqantapas Tayta Dios obraykun, Taytay ñuqatapas pampachaykuway, Taytay salvaykuway almallayta, chaynam paykunapas humillakunqaku. Tayta Diosta agradaptinchikqa paykunapas humillakunqaku, ñañaykuna. Haykam iñinkichik? Iñinaykichikmi. Tayta Diospa qillqanqa, gloria al Señor, pay cumplikunpunim. Cumplikunpunim kasukuptinchik. Kasukuptinchik, ñañaykuna. Kasukusun. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Diospaq hina ruwaychik. Amén. Tukuy imatapas, imatam ruwanki? Kayman hamuranki, imaraykum hamuranki wasinman? Tayta Diosrayku yupaychaq, qillqan uyarikuq, kusikuq, fiestapi rikukunchik. Amén. Paypa presencianqa fiesta. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik mana necesitanchikchu. Tragota, cervezata, mana necesitanchikchu. Wakinkuna nin, wakunaqa mana gozakunchu, no? Mana paykunaqa tomakunchu, imaynaraq vidan pobrellaqa ninku. Pero ñuqanchikqa necesitanchikchu tragota, cervezata, necesitanchikchu chaykunata, aswan Tayta Diospa qayllanpi kusikunchik suma sumaqta. Aleluya, mundo mana yachanchu kay vida, imayna kay vida kasqanta, imayna Tayta Diospa qayllanpi kawsakuspanchik, kusikunchik presencianpi. Aleluya, suma sumaq huñunaykukunchik. Aleluya, hinaspa kusikuy sunqunchikman chayamun. Gloria al Señor, manam traguchata tomaykunchikchu, ni chaykunaqa munanchikchu, chaykunata necesitanchikchu. Runakuna necesitan chayta, pikuna necesitan llakisqa kaqkuna. Aleluya, necesitanku, saqra makinpi kaspanku, saqra nin, traguchata tomaykuy, chaywanmi kusikunki ninku. Poder en Jesús, tragullam kusichikun, tragullam. Wakinkuna umpuy umpu kawsanku, manam takiytapas munankuchu ni rimaytapas. Traguwanqa luru hina rimayta qallarin, luku hinallaña rimayta qallarin, tusuyta qallarin. Pero ñuqanchikman hamun Santo Espíritu, hinaspam pay atiyta quwanchik, allin rimananchikpaq, qayllanpi ñuqanchik kusikunanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikpaq. Amén. Chaymi ñuqanchik ima ruwananchiktapas Tayta Diospa makinman churana. Imam ruwanayki kay semana, kay wata, kay killa, imatan sunquykipi? Imam chaytaqa willakunayki Tayta Diosman. Hinaspa ninayki, Taytay, kayta munani, yanapaykullaway. Chaymi Proverbios libropi capítulo 16:3 nin, ima ruwasqaykitapas Tayta Diospa makinman churay. Imam ruwanayki kachkan, ama kikillayki ruwaychu munasqaykita. Amén. Aparentemente chay ruwasqayki allin hina kanja, pero manam allin resultadochu kanja. Amén. Fallarunki, llutanta ruwarunki, sichu qam churaykunki Tayta Diospa makinman, aleluya, hinaspaqa allinmi chay kanja. Chaymi mañakunanchik, santa, mañakunanchikmi. Alabay Tayta Diosta, payman kachun gloria, payman kachun alabanza, gloria a Jesús. Aleluya. Churay makinman, Tayta Diospa makinman, hinaptinqa imaña ruway munasqaykipas ruwasqam kanja, ruwasqam kanja. Amén. Aleluya. Tayta Diospaqa manam kanchu imapas sasa yanapawananchikpaq. Amén. Ñuqanchikpaq sasa. Am hamun sunqunchikman manam atiymanchu, imaynataq kanqa, fallaruymanpas, atiymanchu, atiymanchu, imaynataq kapas manapas allinchu, dudakuna hamun vidanchikman, pero Tayta Diospa makinman churaykuptinchikqa allin ruwasqam kanqa. Tayta Diospa yanapakuyninwan ruwaptinchikqa allin ruwasqam kanqa, ñañaykuna, turaykuna. Alabay Diosninchikta, aleluya ni. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchikqa ruwananchik imatapas allinta. Tayta Diospaq hina. Piensananchik, Santo Espíritu vidaykipi kanqa, qamqa yachankim. Ruwasqayki Tayta Diospa agradonpaqchu, kikiykipa agradoykipaqchu, mundopa agradonpaqchu, Satanaspa agradonpaqchu. Kanmi. Vidanchikqa, aleluya, pipa agradonpaqmi kanqa vidanchik, ñuqanchik Cristopa kanchik, Tayta Diospa agradonpaq. Sichu vidanchik kanqa saqrapa agradonpaq, ma allinchu purichkanchik. Tayta Diospa gracian mana ñuqanchikwanchu. Hinaspapas kachkanchik mundano hina, mundana warmi, amén, chayna hina, pero manaña Tayta Diospa llaqtan hinañachu. Chaymi Tayta Diosninchik niwanchik, yachachiwanchik, paypa makinman ima ruwananchikkuna churananchikpaq. Vacatachu qam rantikuyta munanki, mañakunayki. Qam chakraykitachu, amén, vendiyta munanki, mañakunayki. O rantiyta munanki huk negociota, imatam ruwayta munachkanki. Chaykunaqa, ñañaykuna, rantikuy, vendikuy, negocio ruway, manam huchachu, manam. Ñuqanchik Tayta Dios quwanchik yachayta, negocio ruwananchikpaq, imata rantikunanchikpaq. Manam llapallanchikchu predicador, predicador kasun. Wakinkunam llamkanja obra yanapananpaq. Amén, wakinkuna saqin trabajunta. Imayna ñuqapas llamkarqani, amén, colegiokunapi. Ñuqa chayta renunciaspa Tayta Diospaqña llamkani. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Chaynan qampas Tayta Dios hayasunki, qampas renuncianki negociota manaña munaniñachu. Ñuqaqa pasasaqmi obraman, almakunamanmi predicamusaq, plazakunapim sayasaq. Haykataq chayta munankichik? Amén. Chayna kanaykipaq ya Tayta Dios hayasunki. Amén. Wakinkuna nin, imaynataq atiyman plazapi sayay? Chayna ñuqa nirqani huk tiempo, ima invitawarqa huk tiempo ya, jovenchallaraq kachkarqani, chaypi qanmi rinki. Amén. Naman waka plazapim kanqa, wak Puno lawpim kanqa plaza, Coliseo, chaypim qam predicamunki. Utaq Boliviamanpas aparuwan, imatataq rimamusaq ñuqa? Achka achka runakunapa qayllanpi imaynataq ñuqa kasaq? Taytallay yanapaykuway, manam atisaqchu nisparaq, mana atiymanchu, mana atiymanchu. Tayta Dios Espíritu Santo sunqunchikman willamun, hinaspa nin, qampachuqa obra mana, ñuqapam obra. Tayta Diospam obra. Ñuqanchik kanchik, ñuqanchik kanchik instrumento. Quechuapi imataq instrumento? Ñuqanchik kanchik imam kanchik. ¿Ah? Ñuqanchik kanchik instrumento. Imachik ima yachanichu Humberto imaynam instrumento kanchik ñuqanchik. Amén. Gloria a Dios. Quechua rimaqkuna yachanku chayllatapas. Aleluya. Amén. Ñuqanchik kanchik. Amén. Instrumento. O sea, imaynam huk guitarra instrumento. Oh? Guitarrata riqsinkichikchu. Guitarraqa kakuchkan guitarra. Pero pitaq chay guitarrapa pitaq tocan maestro. Pitaq valin chay maestrochu guitarrachu. Maestro. Chaynaya. Instrumentulla. Amén. Imaynam karqa uyarichik kayta. Señorninchik Jesucristo runakuna chiqnikurqa pay kaypi kachkaptin. Chiqnikurqa religiosokuna, upalla kayqa impostor, kayqa llullam, kayqa llutankunata rimaq insultaspa. Aleluya. Chayaramurqa fiesta de la Pascua, fiesta chayaramurqa. Hinaptinñataq pay yaykuyta munarqa llaqtanman, Jerusalén llaqtanman. Amén. Hinaspante, aleluya, asnuchapi rirqa. Asnuchapi chuyay ichiykuspa. Chaypi wawakunapas Osana, alabayta qallaykurqaku, Cristo Salvador, Cristo qammi kanki rey, rey, achka achka runakuna. Asnuñataq nisqa ñuqatam alabawachkan, asno. Pero manam asnupaqchu karqa, Cristopaq. Amén. Aleluya. Hinaptin pay yaykuruptin asnuñataq kutirukun wasinman, hinaspa mamanman willakun, yaw mamay, kay napim Jerusalén callekunapim runakuna alabawayta qallaykun, sumaqllatañam churaykunku palmerakunata ñuqapaq. Hinaptinmi pay nirqa, ah, qampaqchu karqa, kayqa chayqa karqa Cristopaqmi. Mana ñuqapaqmi nirqa asnuqa, ñuqapaqmi karqa, manam paypaqchu, ñuqam qipirqani payta, ñuqapaqmi karqa, ñuqam payqa ichiyllapi karqa, ñuqa chakiywan purirqani pachapi kayna, ñuqatam churawarqa palmerakunatapas, nispa. Hinaptinñataq nirqa, kutirapuy chay risqaykiman, sapallayki kutirapuy. Asnuqa pasan, yaykuyta qallarin calleman, kay asnuqa ruman fuera burro, kuchi, ima asno pasay kaymanta. Rumuwan chawqaparun pobre asnollataqa. Kutirapun. Pantarusqani. Cristopaqmi kasqa. Ñuqataqa yaqam sipiwanpas. Amén. Chaymi instrumento. Pero hatun privilegio. Hatun privilegio. Aleluya. Y mamá ñuqapas kani kay hatun instrumento. Amén. Pero ñuqallam kani, pero Tayta Dios ninmi palabranpi, paymi honran, amén, a los que honran, imaynaya quechuapi. Pay uqarin Tayta Dios yupaychasqanta, Tayta Dios obranpi ruwasqanta, amén. Amén, hinaspa hatun bendicionkunata Juan ñuqaman. Chaynam mana yanqallachu ñuqanchik, paypaq llamkanchik, mana puni yanqallachu. Chaymi qam sunquykiman churanayki hinaspa llamkanayki Tayta Diospaq. Imaykamam tiyaylla tiyanki, llamkay, manam ama manchakuspa, valentiawan llamkay ñañallay, turallay. Gloria a Jesús, hinaptinmi Tayta Dios uqarisunki. Amén, yachayta qusunki, bendición kanki, mayrisqaykipi, nisunki hermano, hamuy, yanapaykuway, kaymi pasawachkan, kay waway, kay kayna wakna, qamñataq yachayniyuq kanki, hinaspañataq rimapayanki. Imaraykun yachayniyuq kanki? Santo Espíritu vidaykipi kaptin. Yachay Tayta Diospa yachayninwan, mañakuylla mañakuna, mañakuylla mañakuna, ninmi Tayta Diospa qillqan, huchasapataqa manam pay uyarinchu. Pitan uyarin? Chuya runakunata, Tayta Dios kuyaqkunata, chiqap kaqkunata, mana iskay uyatapas uyarinchu, mana, sino huchanmanta wanakuqkunata, Tayta Diospa makinpi kawsaqkunata, chaynam churakunayki, Tayta Diospa makinpi churakunayki, pay usananpaq vidaykita. Kaypi kachkan achkallaña misionerakuna, misionerokuna, Tayta Dios suyachkan, imayta hatarinqa kay wawallay, imaymi kay wawallay imallatapas rimanqa, puñuqtachu ñuqa, puñuqpaqchu ñuqa salvarqani, tiyaylla tiyananpaqchu salvarqani, upay upa purinanpaqchu salvarqani, manam chaypaqchu salvawarqanchik ñañaykuna. Payqa salvawarqanchik kay quechuapi rimananchikpaq, rimananchikpaq. Achka achka alma Tayta Diospa makinman churananchikpaq. Gloria kachun Taytanchikman. Alabay Diosninchikta. Gloria al Señor. Amén. Chaymi ima ruwananchikta, ima ruwana kaptinpas paypa makinmanraq churananchik. Mañakunanchikraq allin ruwasqa kananpaq. Allin ruwasqa kananpaq. Aleluya. Sichu qam ninki, ñuqa yachani imayna kanantapas, ñuqam ruwasaq. Necesitanichu Diosmanta? Ruwarunkim, pero penqarukunki, qullqiykita gastarunki, yanqapaq, chaymanta lamentanki, pero Cristowanqa mana chaynachu kanqa. Cristowanqa allintam ruwanki. Gloria a Jesús. Gloria al Señor, amén. Aleluya. Cristonchik kikinmi nirqa discipulunkunatapas. Imaynam yachachirqa, aleluya, o Juan, el apóstol Juan, kaynata nirqa, iglesianta kaynata nirqa. Cuidakuychikyá, segunda de Juan capítulo 1 verso 8. Cuidakuychikyá, tukuy llamkasqaykichikpa ruruynin ama yanqachasqa kananpaq. Chaynapi llapan premioykichikta Señorninchikmanta chaskinaykichikpaq. Amén. Aleluya. Ñuqanchikmi ruwachkanchik. Amén. Gloria al Señor. Hawananchik, kikinchiksi hawakunanchik. Imatataq ruwachkanchik Tayta Diospaq? Imatataq ruwachkanchik? Kay ruruchkanchu ñuqanchik ruwasqanchik? Amén. Ruruptinsi galardonta chaskikusun. Ruruptinchik. Aleluya. Angélica, ruruchkankichu, hija? Esposoykiwan. Qamkunaqa ña rurunaykichikña ya matrimoniokuna. Sichu mana rurunkichu, manam kanqachu pago, manam kanqachu galardón. Imaynam ñuqanchik chaskisun galardonta? Ruruspa, obrata ruwaspa. Gloria al Señor. Hawananchik, ñuqa hawani. Taytay, imatataq ñuqa ruwachkani? Porque, aleluya, Tayta Diospa instrumenton kanapaqqa kan requisitos. Imataq chay? Vidaykita ninayki. Taytay, ruway ima munasqaykita ñuqawan. Taytay, kaypim kachkani. Unquspapas, llakispapas, yawar, amén, yarqaypipas, mikuspapas, mana mikuspapas, Taytay, makiykipim kachkani. Munasqaykita ruway, papallay. Munasqaykita ruway. Amén. Huchata saqina, munduta saqina, hinaspa yachana, kay palabra importante kasqanta. Allinchu Diosninchikpaq qillqan? Puñuqkuna, allinchu Diosninchikpaq qillqan? Alabay Tayta Diosta, alabay. Entonces, allinpunim, allinpunim Tayta Diospaq qillqan. Entonces, ñuqanchik hawananchik. Imata ruwachkanki, Abel? Ruwachkankichu? Imata ruwankichu? Imata impaq valinki? Imapaqmi cristiano kasun mana imata ruwanapaq? Mana ruwanaykipuni, sayarinayki kunanmanta. Ya tiempochaq pukullaña kachkan. Ya Tayta Diosta ninayki, papay, pampachaykuway, imatapas ruwanichu. Aswan ñuqa qhawachkani, imata ruwan? Ima valinchu? Ah, ruwanchu allinta, kayna, kayna. Amén. Ni ruwankichu imatapas, pero criticachkanki, phiñakuchkanki, rabiachkanki. Pipa voluntadnintataq ruwachkanki? Satanaspa voluntadninta. Ñuqanchikqa manam ruwachwanchu saqrapa munasqanta. Saqram, aleluya, churakun vidaykipi criticanaykipaq, resintikunaykipaq, piñakunaykipaq, chaytaqa wischunayki. Fuera Satanás, kaykama engañawarqanki, manaña kunanmantaqa. Tayta Diospaqmi takyasaq, Tayta Diospa munasqanta ruwasaq. Gloria a Dios. Amén. Imaynataq mana kasukusunchu ñuqanchik Tayta Dios qayawasqanchikta? Imaynataq mana valorasunchu Tayta Diospa voluntadninta? Valorananchik. Hinaspam Tayta Diospa wasinman apamunanchik. Campo Blancokuna, maytaq Rubén Palomino? Kaypichu kachkan Rubén Palomino? Aleluya. Amén. Sapa punchaw seguridad purin, ¿ah? Gloria a Jesús. Amén. Entonces, anexokuna kachkanña. Maytaq yun, yun kachkan, aklaw. Amén. Anexokuna. A ver, haykataq hamuchkan, aleluya, San Pedromanta. Kapunchukllapas. Aleluya. Alma Nuevatam tapuchkani, manam qamtachu. Qamqa kanki San Pablino. Haykataq hamuchkan. Gloria al Señor, wak 7 de octubremanta. Hukllapas hamunchu. Ari ñuqallam hamuchkani, sapallay. Manam chay valinchu. Ah, waqay hamuchkaña San Pedro, maymanta. Amén. ¿Cierto? Tayta Dios aminchasunkichik. Riqsinichus paytaqa? Ña hamuchkaraña, amén. Huknichanta mana riqsinichu. Tayta Dios, imataq sutin paypa? Gloria a Jesús. Simeón, Tayta Dios aminchasunki. Tayta Dios kuyasunki. Tayta Dios salvasunki. Tayta Dios uqarisunki, ¿ah? Predicadorpaq uqarisunki. Aleluya. Vidaykita churay Tayta Diospa makinpaq. Necesitachkanchik predicadorkunata. Gloria a Jesús. Llaqtakunamanta hayakamunku. San Paulopis kachkan achka achkallaña nispa. Piya paykuna riqsinichu nini ñuqa. Gloria a Jesús. Imanasqataq sirva mana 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 no lo sueltan. Ima chay? Mana kachaykunchu. Achka, achkas kachkan San Pablopiqa matrimoniokuna. Wak sirva mana munanchu chayamunanta, mana munanchu. Así kachkanchu matrimonio. Pitaq chaykuna riqsinichu nini ñuqa. Aleluya, pero Tayta Dios ya paykuna mañakuchkan qamkunapaq, llaqtakuna mañakuchkan kay llaqtapaq. Chaymi ñuqanchik ña, aleluya, churakunanchikña. Hinaspapas imaynataq mana churakusunchu ñañallaykuna? Si allin Tayta Dios servikuy. Allinpuni beneficio ñuqanchikpaq. Hatun galardón ñuqanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikpaq. Amén. Chaymi hawananchiksi. Hawananchik ruwasqanchikta. Pero mana kanchu hawanaykipaq ni ima nimantapas ruwaraqankichu. Gracias a Dios ñuqa hawachkani. Sapa punchaw hawani. Taytay, gracias. Amén. Mastaraq almata salvay. Quizás mana ñuqa riyta atiniñachu chay urqukunaman kurrillaña puriq kani. Kunan trabajuwan atiniñachu. Pero imatan ruwachkani? Wiqi, rodilla, qunqurikuy, sapa punchaw. Ama qamkuna qipaman kutinaykichikpaq, hinaspapas qamkuna Tayta Dios uqarisunaykichikpaq. Tayta Dios uqarisunaykichikpaq. Tayta Dios, aleluya, obrata vidaykichikpi ruwananpaq, jovenkuna, matrimoniokuna. Tayta Dios hatun bendicionta saminchayta quykunmaña jovenkunaman, pero chay jovenkuna hinalla aswan quejakuskanku. Ay, Tayta Dios ruhuwanchu. Tayta Dios kayta mañakurqani, mana huwanchu. Satanás puni kachkan chaypi. Manam chayna ninachu. Tayta Dios mana huwankichu, ñuqam culpayuq kani. Mana mañakunichu, preciota paganichu, taytay preciotan pagasaq. Haykam niwaqchik chayna. Preciotan pagasaq. Imam precio? Aleluya. Tayta Diospi hapipakuy, Tayta Diospi iñiy, hucha saqiy. Hucha saqiy. Manam Tayta Dios uyarinchu iskay uya qarita, iskay uya warmita, manam uyarinchu mana kuyakuyniyuq kaqta, millay runa huchasapa kaqta, manam uyarinchu. Pitan uyarin? Huchamanta wanakuqkunata, Tayta Dios kuyaqkunata, aleluya, vidanta entregaspa Tayta Diosta niqkunata. Imatam papay munanki qam? Tayta Dios nisunki sunquykipi, mañakuy nisunki. Juntakuy Chuya Espirituwan, chuyayay wawallay, chaypi churasunki. Amén, quizás huk llaqtaman, hutaq hukaqnin urquman kaypi, apaway taytay, chaypi predicamusaq. Entregaway almata. Manam ninkichu, pitaq chaypi kanqa, kanmanchu quichua rimaq. Kayman hamurqani kay Lima llaqtaman. Kachkanchik Lima llaqtapi miki. Amén. Amén. Aleluya. Ñuqa nirqani, imaynataq Limapiqa predicasaq? Limapi quichuapi? Riymanchiki Cuscoman Andahuaylasman Huancavelicaman chaypi chiki almaqa nispa. Pero Tayta Dios yacharqa kaypi qam kasqaykita, qam kasqaykita, qam kasqaykita. Achkallaña quechuapi kaqkunata. Salvaykun Señorninchik. Wakinkuna chirirun. Imanasqataq chirirun? Cobardekunaya. Pin cobardekuna. Qhawaykunki utaq manapas saludaykunkichu. Ah, saludawanchu, mana risaqchu, mana kuyawanchu. Mana, mana. Ñuqanchikqa mana hamunchikchu runaraykuchu. Ñuqanchik hamunchik almanchikrayku, Tayta Diosrayku. Tayta Dios capacitawananchikpaq, Tayta Dios uqariwananchikpaq. Chaypaqmi hamunchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Haykataq entiendichkankichik kay palabra? Amén. Satanasqa apamunqam. Apamunqa qarita, warmita tiyaykachisunki ladoykipi. Hinaspam nisunki, yanqam chay, yanqam chay, nisunki. Ama iñiychu, yanqam chay. Poder en la sangre de Cristo. Aleluya. Chaytaqa reprendinayki. Pitaq rimapayachkasunki? Satanás. Pitaq Tayta Diospa contranpi hatarin? Pitaq Tayta Diospa qillqanta mana rimananchikta munanchu? Satanás. Satanás. Wak llaqtakunaman hamrinki, hinaptinmi chaypi ninqa runakuna, warmikuna. Mana, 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 ñuqa munanichu evangeliota. Mana, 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 mana. Satanás ya kachkan chay. Pero Tayta Dios kuyasunki. Mana, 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 mana. Religionniymi kan. Mama chaymi, tayta chaymi, nispa nisunki. Amén. Hinaspa chaypi haman hamunqa desánimo. Pero manam desánimo hamunmanchu. Aleluya. Tayta Diosmi obrachkan. Manam hampachu obran. Tayta Diosmi obrachkan. Imata ñuqanchik ruwananchik? Iñikunanchik. Iñikunanchik. Tayta Diosmi salvanqa. Mañakusqanchikrayku. Mañakusqanchikrayku. Sichu qam mañakuchkanki, Tayta Diosmi salvanqa. Wawaykita, aylluykita, llaqtaykita mañakuptiyki. Mañakuptiyki, ñañallay, turallay. Aleluya. Amén. Qhawaychik. Cuidakuychik. Cuidakunanchik. Mana allinkuna ruwananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Allinta ruwananchikta. Ninmi cuidakuychik tukuy llamkayninchikpaq. Llamkayniykichik rurunanpaq. Ama yanqapaqa ruwana kananpaq. Chaynapi llapan premioykichikta Señorninchikmanta chaskikunaykichikpaq. Entonces, premio kan. Hatun galardón kan, ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Hayka munankichik chay galardonkunata? Imam hatun galardón? Wiñay kawsay. Wiñay kawsay hamuwanchik. Kay pachapipas allin kawsay. Batalla hamun, pimantam hamun pruebakuna? Satanasmanta. Satanasqa mana munanchu Tayta Dios yupaychanaykita. Uyarichkankichikchu? Mana munanchu qam alma gananaykita. Mana munanchu premioyki kananta. Mana munanchu wiñanaykita espiritualmente. Ñuqanchikqa wiñananchikmi. Imaynataq wiñanchik? Santo Espíritu vidanchikman hamuptin. Qillqam Santo Espíritu vidaykiman hamunqa, qillqatam suma sumaqllataña entiendiyta qallaykunki. Mana Santo Espíritu kanqachu hinaptinqa, imataq nin? Entiendinichu, aburrikunki, puñurunki. Pero Santo Espíritu vidaykiman hamuptin, sumaqllataña, miskillataña mikuykunki kay sumaq qillqata. Aleluya. Chaynamanmi yaykunan, chaymi sutin crecimiento espiritual. Chay huntarukunki palabrawan, mana hawkalla kayta atinkichu. Amén. Imata ruwanki? Pimantaq willaykamusaq kayta? Pimantaq willamusaq? Maymantaq willamusaq? Gloria kachun Diosninchikman. Hinaspam rimayta qallarinki. Aleluya. Hinaspapas mañakunki. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Ñuqa kusikuni ñañaykuna. Kay obrapi kachkan achka siervakuna. Siervokunapas kachkanña. Amén. Ñuqa sasachakuypi kaptinpas hamun palabrawan vidayman. Kaynata ruway sierva, kaynay waknay. Gloria kachun taytanchikman. Entonces, ima allinmi chay. Amén. Ñuqanchik kanchik huk familia, huk ayllu kanchik. Amén. Llakipayanakunchik, yanapanakunchik. Aleluya. Entonces, aleluya, kachkanña Tayta Diospa iglesian ukupi. Aleluya, Santo Espirituyuq warmikuna, Chuya Espirituyuq qarikuna, tapuykuptiykipas allintaña nisunki imatapas, allintaña rimanqa. Pero sichu mana kanqachu Santo Espíritu, hinalla, qilla qilla, mana chaskikunchu, ni munanchu, ni preciota paganchu, imatapas rimpayaykunki, llutanta contestasunki. Llutanta. Ya, imataq chay? Mundanuchu kay runa, imam kay, gloria a Jesús. Chaykunapim riqsikunchik ñañaykuna, gloria al Señor, amén. Gloria a Jesús. Chaykunapim yachakunchik imayna vidanchik kasqanta. Gloria a Jesús. Wiñarunchikchu, espiritualchu kanchik, icha aychanchikpiraqchu kachkanchik. Hawakusun nin, hawakuychik, hawakuychik. Kunan punchawmi Tayta Dios hawachiwachkanchik. Imayna kasqanchikta. Qam yachachkanki, gloria a Jesús. Imayna purisqaykita, pero manam chaynallaqa purichwanñachu. Tayta Diospa nisqanman hinañam tikrananchik. Aleluya, aleluya. Tayta Dios ñuqanchikpa vidanchikwan, aleluya, kusikunanpaq. Amén. Hinaspapas ninmi kaypi, ima allinmi Tayta Diospa obran ruway. Imanintaq kay Hebreos capítulo 6, verso 10. Ninmi kaynata. Aleluya. Diosqa allin ruwaqmi. Amén. Imaynam Diosninchik? Allin ruwaq. Payqa imatapas allinllatan ruwan. Payqa llamkasqaykichiktaqa manam qunqanqachu. Uyariychik kay nisqanta. Tayta Diosninchikqa manam qunqanqachu llamkasqanchikta. Chaymi nin, aleluya, llamkaychik, llamkaychik, llamkaychik. Hatun galardonmi kanqa qamkunapaq. Llamkaychik, manam payqa qunqanqachu llamkasqankichikta. Manataqmi qunqanqachu payta kuyaspa wayqi panikunatapas, yanapaspa, kuyasqaykichiktapas. Arí, chaynatam kunanpas sirvichkankichik. Haykataq chayna, kay iglesia, amén, judío iglesia karqa huk remanente, paykuna suma sumaqta llamkaqku. Gloria al Señor, chaymi nirqa manam qunqasaqchu kay sumaq llamkasqaykichikmanta. Imaynatataq llamkachkanki? Allintachu llamkachkanki? Icha manachu imatapas ruwachkanki? Llamkananchikmi. Tayta Diosninchik, aleluya, mana qunqanqachu. Hinaspapas kutichipuwasunsi. Amén. Hinaspa imayna ñuqanchikpas sirvinchik, yanapanchik, kuyapayaspanchik. Aleluya, sirvikunchik. Runa masinchikta. Runa masinchikta sirvikunchik. Envidioso runakuna manam sirvikuyta munankuchu runa masinta. Manam envidia, miserablekuna, chiqnikunku. Amén. Pobre runatapas abusanku, pero ñuqanchikqa manam chaynachuanchu. Yanapananchik. Gloria a Dios. Mañakunanchik. Tayta Dios saminchananpaq. Tayta Dios uqarinanpaq. Hinaspa yachananchik, chiqapunin Tayta Dios hatun atiyniyuq. Manam payqa imatapas allinllatam ruwan. Manas qunqanqachu. Manas qunqanqachu, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, obran ruwasqanchikta. Obran ruwasqanchikta. Aleluya. Ruwachkankichu obranta? Hayka aire libritataq ruwarqanki, caballerokuna. Gloria a Dios. Haninpa niwanku, ñuqa hatarichkani 4 de la mañana, mercadoman richkaniku, huk punchawlla, huklla, hukchallatachu hina ruwarunku. Amén. Hay que ser diligente. Chayqa ruwana, imaynataq continuo, continuo. Sapa kuti, sapa kuti, sapa kuti, sapa kuti, ama saykuspa, sapa kuti. Mana rinachu, ay ña, kunanqa ñam riruniña, imayta rinki aire riman. Qayna wata rirani, ah, qayna wata valinñachu. Ruwanayki, aleluya, de repente, sapa domingo, sapa viernes, siempre, siempre, siempre. Amén, sapa kuti, sapa kuti, sapa kuti. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios, Mana qunqanqachu chay ruwasqaykita. Haykataq organizakunkichik chaypaq? Hayka organizakunkichik? Nada. Imatataq chaskinkichik qamkuna mana organizakuspaqa? Organizakunaykichik chaskinaykichikpaq. Haykam chaskikuyta munankichik Tayta Diosmanta? Galardonkunata, wiñay kawsaykunata, kusikuykunata, hawkayaykunata. Aleluya. Imata ruwananchik? Obrata ruwananchik. Obrata ruwananchik. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi kay amawtapi kanqaña huk obra, hatun obra quechuapi ñañaykuna. Kimsaña kanja ñañaykuna. Amén. Aleluya, necesitanchik. Aleluya, sexta zona, necesitanchik tercera. Aleluya, pero Tayta Diosmi uqarinqa predicadorkunata. Allinta llamkanqaku, llaqtakunaman rinanpaq ya preparaduña lluqsinankupaq. Haykam allin, aleluya ninkichik. Amén. Kay, kay kamachikuykuna, kay qillqakunam miembrokunapaq. Tayta Diospa llaqtanpaq. Haykam kanchik Tayta Diospa llaqtan. Gloria a Dios, Tayta Diospa llaqtan. Chaymi Primera de Corintios capítulo 16, verso 14, apóstol Pablo nirqa, kuyakuywan ya tukuy imatapas ruwaychik. Imaynam ruwananchik? Kuyakuywan, kusikuywan. Qam riyta munanki aire libreman kusikuywan, Campo Blancoman kusikuywan, ima ruwasqaykichik qamkunapaq kachun kusikuywan, ruwaychik kuyakuywan, tukuy imatapas, tukuy imatapas. Gloria a Dios. Chaykunatam umanchikman churananchik, kusikuywan. Tayta Diosta graciasta quspa, Taytay imataq kani ñuqa kay hatun privilegio quwasqaykimanta, usay vidayta, almata entregaway Taytay, usay vidayta, qam ruway, Santo Espíritu, qam ruway, mam ñuqa atiymanchu, ñañaykuna turaykuna, ñuqanchik manam imatapas atichwanchu. Pim atin Diosllanchikmi, Cristollanchikmi, Chuya Espíritu atin, chaymi paypi hapikuna hapipakunanchik, mañakunanchik, imatapas ruwananchik kuyakuywan. Uyarichkankichikchu, imaynam ruwananchik? Kuyakuywan, alabay Tayta Diosta. Amén. Aleluya. Primera de Corintios capítulo 3. Kichaykuy Bibliaykita, amén. Aleluya. Chaypipas apóstol Pablo rimachkan. Aleluya. Iglesiaman. Aleluya. Kaypi nin kaynata ñañallaykuna. Amén. Aleluya. Kaypis kasqa, aleluya. Amén. Kasqa creyentekuna kaynata nispa. Verso, capítulo 3, verso 3, ñawpaqman. Kaypim nichkan. Qamkunaqa aychaman hinallaraq kawsasqaykichikraykum envidiakuchkankichik, liryanakuchkankichik, hinaspa chiqninakuchkankichik. Imataq pasarqa kay iglesia, Corinto iglesiapi? Envidianakuq. Ah, kaychu kay obrero, kaychu kay obrera. Imataq kay? Ñuqam paymanta masta yachani. Chayna, mam riymanchu, colaboraq, mana, mana. Piñakuspa. Amén. Chaymi nin, manachum aychaman hinallaraq, hinaspa runakunapa ruwasqan hinallaraq kawsachkankichik. Amén. Imaynam kachkanku? Carnales, aychapi, mundano hina. Cristopiqa yanapanakuna. Cristopiqa mana kanmanchu lirianakuy. Envidiakuna manam kanmanchu. Aswanmi kusikunanchik. Si kan huk campo blanco, Tayta Dios uqarinqa huk obrerota, gracias Taytay ninanchik. Hatun Dios uqarichkanki, Taytay hinalla uqari, mastaraq uqari ninayki. Pero kanqa huk iglesia kayna, kay ukupiqa manam chaynachu ñuqanchik kanchik, aw? Manam chaynachu. Hinaspa nichkan kaypipas, qamkunapas nikichik, kaypi kachkara. Ñuqaqa kani Pablopa, wakinñataq nirqaku, ñuqam Apolospa, rimaqku chaynata. Imanasqam chayna qamkuna rimankichik, aychaykichikpim purichkankichik nirqa. Amén chay envidiosokunata. Chaynaqa manam Cristopi, Cristopa wawankunaqa, Tayta Dios wawankunaqa manam chaynachu. Envidiosokuna, kayna rimaqkuna manam. Aleluya. Chaymi paypas nirqa, Aswanqa pitaq Apolosqa? Gloria al Señor. Pitaq ñuqapas kani? Pay karqa apóstol. Ñuqaykuqa Diospa serviqnillanmi kaniku. Ñuqaykutakamam ñuqaykutakamam iñikurqankichikpas. Ñuqaykuqa sapakama Señorpa quwasqankutam ruwarqaniku, Señorpa niwasqankuta. Apóstol Pablo manam karqachu huk cualquier runa, respetana runan karqa. Gloria a Dios, siervokunata, siervakunata respetana. Manam, manam Diosmi, Espíritu Santo kayna, manam chaynachu. Porque kan huk instrumento, privilegio instrumento. Chaymi saludana, amén, rimaykukuna. Gloria al manam orgulloso espiritual kachwanchu. Mana ñuqaqa Diosllamantam dependeni. Manam pipas ñuqa pastorniqa. Jehová es mi pastor, pay sapallan. Manam chaynachu. Tayta Dios churarqa pastorta. Pim karqa kaypi Apolos, San Pablo karqa pastor, Corintio, aleluya, Galaxia, chaykunapi purirqa pastor. Churaq pay salvaq almakunata Tayta Diospa atiyninwan, porque paya voluntadninta churanchik ñuqanchik. Tayta Dios munan voluntadninchik churananchikta. Ñuqanchik churanchik partinchikta. Amén. Ñuqanchik kikinchik chay agradakun Tayta Dios. Amén. Ñuqanchik voluntadninchikta huykunchik, vidanchikta huykunchik, Tayta Dios chaywan llamkan, chaywan uqariwanchik, chaywan aleluya kusikun Diosninchik. Chaymi kaypi nichkan pay, ñuqam tarpurqani. Imanasqataq nirqa apóstol Pablo, ñuqam tarpurqani, payari preciota pagarqa. Predicarqa, chiqnichikurqa, yaqa wañunanpatakampas yaqa wañuchirqaku predicasqanrayku. Pero pinalla payqa imayna sasachakuypipas. Pero quechuakuna sasachakuypi kachkankichik qamkuna? Aleluya. Chayna purinanchik sasachakuypi, llakipi imapipas almakunarayku. Aleluya. Amén. Ñuqam tarpurqani, Apolosñataqmi parqurqa. Parquspa hinaptinqa ichaqa Diosmi wiñachirqa. Chayna tarpukusqanchik hinapas, aw? Pitam tarpun? Chakrapi. Qam tarpunki. Utaq empleadokuna parqun. Pero pitaq wiñachin chay papata, chay sarata, chay trigota? Tayta Dios. Manam qamchu wiñachinki. Manam qam imatapas chay kikin Tayta Dios ruwachin. Chaynan kay obrapas. Huk, aleluya, huk, aleluya, tarpuchkan, huk parquchkan, pero wiñachiwanchik Tayta Diosninchik. Wiñachiwanchik kikin Diosninchik. Chaymi paypa makinman churakunanchik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios. Chaynaqa uyariychik, tarpuqpas, parquqpas, aleluya, manam imachu, aswanqa Diosllam plantakunataqa wiñachin. Ñuqanchikta wiñachiwanchik Tayta Dios. Tarpuqwan parquqa chaynallam kanku, ichaqa llamkaqkunam hina sapakamam Diosta pagapunqa. Verso 8. Tarpuqwan parquqa, chaykuna hinalla iguallan paykuna. Pero llamkasqankunaman hinam sapakamaman pitaq pagapunqa? Dios pagapunqa. Haykam qamkuna llamkayta munankichik kay obrapi? Tayta Diospa obranpi. Haykam qallarinkichik chiqap llamkayta, tarpuyta, parquyta? Imata ñuqanchik parquy? Consejerías, visitas, chaykunam parquy. Amén, tarpuyñataq predicación. Tayta ñataq wiñachinqa, Tayta ñataq libertanqa, Tayta Diosninchikñataq sanuyachinqa unquqkunatapas. Tayta Dios, aleluya, saqratapas wischunqa, qam vidaykita usaspa ñañaykuna. Hinaspapas pagapusunkiraq. Imarayku? Gloria al Señor, paypa makinpi churakusqaykirayku. Paypa makinpi churakusqaykirayku. Haykam alabankichik Tayta Dios. Alabay. Gloria al Señor. Verso 9 nin, ñuqaykuqa Diospa llamkapakuqninmi kaniku. O sea, llamkapakuqkuna. Imataq llamkapakuqkuna? Castellanupi, colaboradores. Ñuqapas llamkapakuchkani. llamkapakuchkanchik. Chiqap llamkaqa pim? Criston chiqap llamkaq. Aleluya. Chaymi apóstol Pablo ñuqaykuqa Diospa llamkapakuqnin kaniku, llamkapakuqninmi kaniku. Qamkunañataqmi kankichik Diospa llamkasqan chakra hinaspa Diospa ruwasqan wasi. Ima sumaqmi kay palabra. Ñuqanchik kanchik Diospa ruwasqan chakra o Diospa ruwasqan wasi. Llamkapakuqkunataq obrerokuna. Gloria a Jesús. Llamkapakunchik. Pero wakinkuna mana llamkapakunchu. Imatapas ruwanchu. Ama chayna kankichu. Ruwanaykipunim imallatapas. Chaypaqmi Tayta Dios hayasunki. Tapunaykim Tayta Diosta. Taytay, imatataq ruwasaq? Imaynataq kunanmanta viday kanja? Yachachiway. Gloria al Señor. Ñuqaqa Diospa huwasqan kuyakuywanmi maestro albañil hina kani. Hinaptinmi ñuqa cimientuta churarqani, hukñataqmi chaypa hawanman pirqan pirqan, chay pirqakunaqa sapakama hinam pirqasqankuta cuidaduwan ruwananku. Gloria al Señor. Amén. Pirqa, edificio, cimiento. Wakin pirqakuna, ñuqanchik kanchik imaya ham kanki, vigachu, cimientuchu, pirqachu, imaya. Pero apóstol karqa cimiento churaq. Wakinkunañataq pirqa churaq, viga churaq, colaboradorkunaya. Llapanchikmi kachkanchik, llamkachkanchik. Hermano Marcelo yachan chay construcción imayna kasqanta, amén. Qam kanki maestro albañil, colaboradorkuna karqa, chayna. Maestro Tayta Dios ñuqanchik kanchik colaborador kay obrapi. Colaborador, hayk'an kusikunkichik ñañaykuna. Ima sumaqmi Tayta Diospa palabran. Aleluya. Kay palabrawanqa manam chaynallaqa tiyarunkichu. Mana hinallaqa tiyarunkichu. Kay palabrawanqa qam ninayki taytay ruwasaqmi. Ruwanayuqmi kasaq. Qampa obraykipi. Qampa obraykipi. Chaymi capitankunaman asuykunaykichik. Imatataq yanapayman capitanakunaman kanqachu aire libre. Wakin capitanakunam ni piensanchu aire libre. Haykataq aire libre rinkichik qamkuna? Manachu rinkichik? Raquel, Soledad, maytaq Soledad? Richik ya, imaynataq kanqa chay? Richik anexokunaman puririychik. Aleluya. Tayta Diospa glorian rikunaykichikpaq. Sichu qamkuna imallatapas ruwankichik, Tayta Diospa glorianta rikunkichik. Sichu mana imatapas ruwankichikchu, mana ya rikunkichik. Entonces ñuqanchik kanchik llamkapakuqmi kanchik. Llamkapakuchkanchik. Tayta Diospa obranpi. Qamri imanasqa mana llamkapakunkichu? Llamkapakuy qampas. Galardonniyki kananpaq. Galardonniykin kanja. Wakinkuna imatapas munanchu. ¿Sabes imata munan? Huway, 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 mañakun, mañakun, mañakun. Chaypaqchu salvasuranki mañakunallaykipaq? Mana. Si qam llamkanki, mana mañakuchkaptiyki Tayta Dios bendicisunki. Mana imatapas nichkaptiyki bendicisunki. Imanasqa mana kanchu bendición qampaq? Mañakuylla mañakuchkanki, piña piñalla, aburridalla, imanasqan kayna wakna. Mana ayunankichu, orankichu, consagrakunkichu, imatam tarinki? Aleluya. Kaypiqa tarinchik ayunakuspa, consagrakuspa, Tayta Diospa makinman churakuspa. Gloria al Señor, aleluya. Señorninchik Jesucristo, kichaykusun, a ver, capítulo Juan 9. Amén, kikin Señor. Imapaqmi hamura Señorninchik Jesucristo? Llamkaq hamurqa. Llamkaq hamurqa. Amén. Aleluya. Aleluya. Amén. Kaynin, verso 1, capítulo 9, Cristunchik. Amén. Juan, capítulo 9. Aleluya, nin. Jesusmi richkaspan rikururqa nasikusqanmantapuni ñawsa runata. Uyarichik kayta. Hinaptinmi discipulokuna tapurqaku: Yachachikuq, imanasqataq wak runaqa ñawsa nacerurqa? Tayta mamanchu huchapakurqa icha kikinchu huchasapa runa nispan. Jesusñataqmi nirqa, manam kikinpas huchamantachu nitaqmi tayta mamanpa huchanmantachu. Aswanqa Diospa ruwasqankuna paypi qawachikunanpaqmi. Punchawraq kachkaptinqa kachamuwaqniypa ruwayninkunapim llamkanay. Tutayaymi hamuchkanña, manaña imatapas ruwayta atiymanñachu. Imatam ruwarqa Cristonchik? Tayta Diospa ruwananta. Pay karqa llumpay atiyniyuq. Imanasqam pay karqa llumpay atiyniyuq? Tayta Diospa, aleluya, instrumenton paypas karqa kay pachapi, qhari hina, runa hina, pero Diospa churin. Gloria a Dios. Payqa kay pay obra ruwananpaq, saqrapa qayllanpi enfrentakunanpaq ayunakurqa. Ayunakurqa. Chaymi qampas ayunakunayki. Enfrentakunkim saqraman. Enfrentakunkim. Pero qamqa kanayki valiente, oracionwan, ungisqa runa, ungisqa warmi. Maypim uncionta tarinchik? Oracionpi. Pero manam oración huk horachallachu, iskay hora, kimsa hora, tawa hora oracionpi. Masta mañakunki, Tayta Dios ungisunki, Chuya Espíritu hamunqa, chaypim llamkayta qallaykunki. Chaymi pay, aleluya, Tayta Dios vidaykita usanqa imayna ñawsakunata qawachinaykipaq, unquqkunata sanuyachinaykipaq, aleluya, saqrata wischunaykipaq. Chayta munan Tayta Dios. Chayta munan ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Diosninchik. Qanmanta. Haykataq llamkasun Tayta Diospa obranpi. Hinaspapa yachanchikña mana yanqallapaqchu. Ñuqanchikqa llamkanchik hatun bendicionkuna Tayta Dios. Manam yanqapaqchu. Kuyasay wayqi panillaykuna, qaqayna sayaspaykichik, llamkaychik. Aleluya. Qamkunam yachanaykichik, Señorpa llamkasqaykichikqa manam yanqapaqchu kanqa, manam. Paymi saminchasunkichik, paymi uqarisunkichik, paymi wiñay kawsayta qusunkichik. Kayqa pikunapaqmi? Valientekunapaq. Manam mawlakunapaqchu. Manam puñuqkunapaqchu. Manam qillakunapaqchu. Manam chayna chiki, manam chaykuna, sino valiente. Taytay ruwasaqmi, mañakusaqmi, qallarisaqmi. Haykam niyta munankichik, qallarisaqmi, Taytay. Sayariykuy. Sichu qamta Tayta Dios rimapayaykusunki. Chay redes sociales ukupipas, aleluya, wasiykipi qunquri. Kay altarman hamuy, Tayta Dios qamta rimapayaykusurqanki. Hinaspa yachanki chiqapuni mana imatapas ruwasqaykita. Hinaspa niy Tayta Diosta, Taytay, kunanmanta ruwasaqmi, Tayta, yanapawankim qam. Qampunim, Taytallay, aleluya, yanapawanki. Aleluya, aleluya. Taytay Diosllay. Aleluya, chaypi rimapayay, Tayta Diosta rimapayay. Qam yachanki simiykiwan, sunquykiwan, rimapayay Diosninchikta. Hinaspayki humillakuy Tayta Diospa qayllanpi. Taytay yanapaway, pampachaway. Ari Taytallay, ñuqaqa mana imatapas ruwanichu. Aleluya, mana imatapas ruwanichu, Taytay. Imatataq chaskisaq, ima galardontam chaskisaq, ima saminchaytam chaskisaq mana imata ruwaspa. Aleluya, papallay, yanapaway. Diosllay, yachachiway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Kayqaya viday, Taytay, esposaywan, Taytay, sayarisaq. Esposuywan puririsaq. Almakunata apamusaq wasiykiman salvanaykipaq. Taytay, anexokunamanpas apasaq, Taytay. Campo Blancokunamanpas apasaq. May quechuapi predicasqanman apasaq, Taytay. Yanapaway almakunam taytay. Chinkachkan huchampi. Taytay chayachkan infiernuman. Ñuqañataq hawkalla. Ñuqañataq imatapas ruwanichu. Rimachiway qillqaykita niy, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Gracias taytay salvación quwasqaykimanta. Gracias papallay kay obra vidaypi ruwasqaykimanta. Qanman kachun gloria taytay. Qanman kachun alabanza papallay. Aleluya. Aleluya, aleluya. Yanapaway niy, yachachiway, uqariway. Qanmi salvaykuwanki, qanmi allin kawsayman aparamuwankiña. Ñuqari taytay imatapas rimanichu, ruwanichu. Yanapaway niy, pampachaway. Cristo hamuy sunquyman, Cristo hamuy vidayman, Cristo yawarniykiwan limpiaway, huchaykunata taytay limpiay, chuyayachiy vidayta niy, chuyayachiy, chuyayachiy vidayta, chuyayachiy vidayta mastaraq taytay. Chuyayachiy vidayta mastaraq. Necesitaykim taytay. Necesitaykim papallay. Aleluya, aleluya. Oh, rekeme rebe yasila babaike. Aleluya, kuyaykim, yupaychaykim. Chaypi mañakuy, mamay. Papay, chaypi mañakuy. Aleluya, papallay. Hamuy vidayman yanapaway. Mastaraq huway uncionniykita. Mastaraq huway presenciaykita. Obrayki ruwanaypaq taytallay. Obrayki ruwanaypaq papallay. Aleluya, aleluya. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima munasqayta. Maymantaq risaq taytallay? Imanta, maymantaq risaq? Aleluya. Urqu puntaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptinpas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios taytay. kuyakuyniyki Puntaykuway kay sunquyman Sumaq chuya kallpanchakuywan Aleluya sumaq Dios Taytay Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki Juntaykuway kay sunquyman Sumaq chuya kallpanchakuywan Almaymi yakunayasqa Aleluya Espirituymi qayakamusunki Yanapaway allin kawsanaypaq Espirituymi qayakamusunki Yanapaway allin kawsanaypaq Aleluya, aleluya, alabay, Diosninchikta alabay, hatunmi Diosninchik, payman kachun gloria, aleluya. Gracias Taytallay, aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna, amén. Aleluya, kusikunchik imaynam, aleluya, kachkan sintoniapi llaqta masinchikkuna, amén. Kusikuni, aleluya, Dina Silvera Serna, Tayta Dios saminchasunki. Amanda Ramírez, aleluya, Eunice, Dios te bendiga, Eunice Sarmiento, Cubambamanta, amén. Tayta Dios uqarichun kay ñañanchikkunata, aleluya, ñuqanchikwan kuska kusikunchik, haykan kusikunkichik. Flor Chanco Ventosilla, Hilda Caguana, gloria al Señor, Roberto Vargas, Leslie Barona, Samuel Manuel Rojas, Ayacuchumanta, llaqta masinchik, amén. Javier Monroy, Tayta Dios saminchasunki, Fortunata Paz, Angelina Araujo, Ayacuchumanta, Angelino Araujo, Tayta Dios saminchasunki. Jessica León Vilches, Ocubambamanta, ñañallay Jessica, Tayta Dios saminchasunki. Samuel de la Cruz Carvajal, Susanita Taipoma, desde Talavera, amén, Andahuaylas, hayka kusikunkichik. Ay, la sierva de Dios, Susanita, Juancito, siervo de Dios, paykunan kachkanku, waka. Kaymanta Susanita lluqsirqa. Payqa kachkan, toda una sierva kachkan waka Andahuaylas payqa. Umitakunatam ruwarapuwan hinaspan qipicharamuwan. Amén. Ñañanchik, aleluya. Aleluya, Roqcha, Roqcha lawpipas ñañanchik Inocencia, sierva de Dios, paypas qipiykachimuwan paltakunata, chirimuyakunata. Aleluya, wawakunaqa allinmi kasqa ñañaykuna. Aleluya, kusirikamunin wak llaqtakunapi, chaymi qamkunata saminchaykichik. Ocubamba llaqtapas wawaykuna wakinkuna kachkan, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Llapaykichikta napaykamuykichik kay Lima llaqtamanta. Aleluya, ñawpaqman risunchik, llapanchik, Andahuaylas, Ayacucho, Huancavelica, aleluya, amén. Tayta Dios saminchasun. Haykam despedikunchik. Aleluya, kay jueves kasunchik en vivo y en directo, amén. Aleluya. Gloria a Dios. Tayta Diosninchikman kachun gloria.